Tipe kedua adalah tipe keluarga Nabi Nuh dan Nabi Lut, di mana si suami taat pada Allah sedang istrinya pembangkang. Kebalikan dari tipe pertama, di mana suami pembangkang sedang istrinya taat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah menjelaskan dalam surat At-Tahrim ayat 10, "Awwadu Billahi rajim." بسم الله الرحمن الرحيم ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة و وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا الصالحين فخانتهما فلن يغني عنهما من الله شيئا وكيل ادخل النار مع الداخلين الله موات برمبامان باقي orang-orang kafir istri Keduanya berada di bawah pengawasan dua hamba yang soleh di antara hamba-hamba kami. Lalu kedua istri itu berkhianat kepada kedua suaminya. Maka kedua suami ini tidak dapat membantu mereka sedikit pun dari sisa Allah. Dan dikatakan kepada dua istri itu, Masuk kamu berdua ke dalam neraka bersama orang-orang yang masuk neraka. Dalam ayat ini Allah buat perumpamaan bahwa ada suami yang soleh dan istri yang kafir dan dikatakan pada mereka masuk ke dalam neraka bersama orang-orang masuk neraka. Semoga keluarga kita semuanya menjadi penghuni surga di mana suami dan istri taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.